txiv Tuam Npis Koob los txiv Lwm Npis Koob, zoo li os. Cas txhiaj niam lawv kuv txhiaj xyoo, kuv niam kuv kuv txiv tuam tom ub ces tub tim tsis hlob li los mus lawm tiav txum ho. Tub tim ces tsis ua ncaus nqa li nrug yuav los yuav tus ni, zoo li nws daim ntawv tsis txiam tshoob nws rov los poob ntawv tsis txiam kov ces mus rov los txog no yuav yog tau cas xyoo no kuv niam kuv txiv tuam tom ub ces tub tim ces tsuas hlob li los mus lawm tiav txum li. Tub tim ces tsuas ua ncaus xib qab li nrug yuav mus yuav tus ho. Ntawd niam keeb raug tsis muaj ho, ntawd lawv puas txwv mus raug tsis los, zoo li cas twg li muaj txus mus cia zoo txum ho. Nkawd twb muaj ci mus cia zoo ci no yuav yog tau liam lwg thwv mwg li nyob mus txus tus cia zoo txum ho. Muaj ci mus tsuas cia zoo ci ni, liam lwg thiab thwv mwg li yuav plom tiav liag qab mus zam pag. Tawm ib plaws rau rau zam nrag, yuav mus nqa tau nyab kuv nraug neeg ntawd tsis txiam tshoob mus rov los poob ntawd tsis txiam kov mus rov los txog li, zoo li Hmoob pum tias cia rau lawm Hmoob pum cia niag, Hmoob yawm tias cia rau lawm Hmoob yawm ceev li, zoo li Hmoob yawm ces yuav muab lawm ntawd ciam keeb kuv puas txwv coj mus tso li thuav rau kuv niam kuv txiv tuam tus yees thab ua ciav hmo no tsuas ceev tso ntus ho ntawd ciam keeb puas txwv ces ntshe twb yuav nrog tau cua lwg mus sib tw ntab ntawd ciam keeb puas txwv ces yuav mus poob li nrhav rau pum qaib lawm tsom mus hauv kab no ni, zoo li cas Hmoob pum ces txom Hmoob tsuas zoo ua luaj ub. Hmoob pum ces nws yuav yug tau cuaj leeg tub ni, tub kwv ces hlob li los mus tiav cia, tub kwv tsuas ua ncaus qab li nrug yuav mus yuav seb, zoo li cas ntawd niam keeb ntawd puas txwv ntawd tsis txiam tshoob mus raug tsis muaj ho, ntawd tsis txiam kov mus raug tsis tau ni, yog tau twg li mus txus kuv cia zoo txum ho, mus cia kuv cia zoo cia li yuav mus nqa tau ntawd tsis txiam tshoob mus rov los poob ntawd niam keeb puas txwv mus rov los txog li, zoo li cas liam lwg thiab thwv mwg nws yuav mus txus mus cia zoo txum ho, mus cia mus cia zoo ci ni, liam lwg thiab thwv mwg yuav plom tiav liag rau qab mus zam ze, tawm li plaws rov rau zam teb ces liam lwg thiab thwv mwg yuav mus nqa tau ntawd tsis txiam tshoob mus rov los poob. ntawd tsis txiam koj rov los txog yuav zoo li Hmoob yawm tias, cia rau lawm Hmoob yawm cia li, Hmoob pum tias, cia rau Hmoob lawm pum ceev ho zoo li Hmoob pum ces yuav muab tais ntawd niam keeb los tuam txwv, coj mus tso li plhuav rau niam tus yees tsev. Zoo li hmo no tsuas ceev rau ntus ho ntawd tsis txiam tshoob los ntawd tsis txiam koj ces ntshe twb nrog tau cuag mus lwm mus sib twb ntev, ntawd tsis txiam tshoob tsis txiam koj ces yuav mus poob li nthav rau pum qab txiv nrog los qab txom mus hauv kev. Zoo li cas kaj ntug rau tag kis kam no Hmoob yawm ces yuav nkaus li no. Lub yus teeb ncig si yeej mus txog tes mus qab zos. Zoo li Hmoob yawm ces yuav nco li heev txog ntawd los pum txwv ces Hmoob yawm nws yuav ntxav li lees rov los txog. Zoo li ntawd tsis txiam tshoob tsis txiam koj, ntawd niam kuj puam txwv ces twb nrog tau cuag mos lwg plom pliag lias rov lawm ntxov no yuav zoo li cas kaj ntug rau tag kis kam ces Hmoob pum ne yuav nkaus li hlo lub yus thoob mus ris dej hlo, yuav ncig si yeej mus txog tes mus qab zes ne. Hmoob pum ces yuav nco li heev txog kaum nyab tus nraug vauv nws daim ntawd niam teeb los puam txwv, ntawd tsis txiam tshoob rov tsis txiam koj. Hmoob pum ces li rais li lees rov los txog. Zoo li ntawd niam keeb puam txwv ces nrog tau cuag mos lwg plom pliag lias rov lawm les no yuav zoo li cas kaj ntug rau tag kis kam ho Hmoob pum ces yuav sab lam li zog rau Hmoob yawm ne. Hmoob yawm ces yuav mus sab lam li zus rau Saub yawm ne. Saub yawm ne, Saub yawm ne, Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces txom hmoov zoo ua luam ua. Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces tsuas yug tau cuaj leeg tuaj. Tub tim ces hlob li zos mus lawm tiav txum ho, tub tim ces ua yam qab li ntuj yuav mus yuav pum ne. Zoo li ntawd niam keeb puam txwv mus nraug tsis muaj ne. Ntawd tsis txiam tshoob tsis txiam koj mus nraug tsis tau. Zoo li Hmoob pum ces sab lam li zog rau Hmoob yawm ces Hmoob yawm tsuas hais tias Hmoob pum ne, Hmoob pum kom mus sab lam li zus rau lawv pum Saub ne. Zoo li Hmoob pum ces yuav mus sab lam li zog rau pum Saub. Pum Saub ne, pum Saub, cas Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces nws txom hmoov zoo ua luam ib. Zoo li Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces tsuas yug tau cuaj leeg kib. Zoo li tub tim ces hlob li los mus lawm tiav txum ho, tub tim ces tsuas ua ncaum qab li ntsuag yuav mus muab nyab ne. Zoo li ntawd niam keeb puam txwv mus nraug tsis muaj ho, ntawd tsis txiam tshoob tsis txiam koj mus nraug tsis los. zoo li Hmoob pum saub ces li rau Hmoob pum tias Hmoob pum li Hmoob pum kom rov lus mus txog li ntuj. Hmoob pum ces tsuas ua mov li zus rau Hmoob yawm no ho zoo li kho chaw lus zias rau lawm Hmoob yawm pw cia kam ntug rov tag kis txob ne. Nkawm twg sawv los qhib suab hu ces ntawd nyiam keeb puas txwv yuav yog lawm mus twg pug no ne. Zoo li os saub yawm ces tsuas yuav hais li os rau Hmoob yawm tias Hmoob yawm ne Hmoob yawm ho kom rov lus mus txog li ntuj ne. Hmoob pum ces ua mov li zus rau Hmoob yawm no ho Hmoob yawm ces ntxuav tes ntxuav taw tuam lawm rov mus pw cia kam ntug rov tag kis ntxov ces nkawm twg sawv los qhib suab tsa ntawd nyiam keeb kuj puas txwv yuav yog lawm mus twg nqa no yuav zoo li cas Hmoob yawm ces rov mus los txog li ntuj. Hmoob pum ces tsuas ua mov li zus rau Hmoob yawm no ho Hmoob yawm ces ntxuav tes ntxuav taw tuam rov mus pw cia kam ntug rov tag kis ntxov. Tsis hnov lawm nkawm twg sawv los qhib suab hu yuav hnov tas pum qab txiv nraug los qab sawv los cuaj suab quaj tiam sib lag zoo li Hmoob yawm ces yuav hais rau Hmoob pum tias Hmoob pum ne Hmoob pum ho nkaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb puas txwv ces ntshe yuav yog pum qab txiv nraug los qab nqis nrog nqa no ne. Zoo li cas kam ntug rov tag kis ntxov tsis hnov lawm twg sawv los qhib suab hu es yuav hnov tag pum qab txiv nraug los qab sawv los cuaj suab quaj tiam sib lug zoo li Hmoob yawm ces yuav hais rau Hmoob pum tias Hmoob pum ne Hmoob pum ho nkaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb puas txwv ces ntshe yuav yog tau lawm pum qab txiv nraug los qab mus nqis nrog pub no yuav zoo li cas hmo no tsuas tsaus ntuj ne. Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces yuav mus ntes li ntho pum qab tub niam nqis ib nkawg cov rov los tua li nti ua cas txhav to txhav lawm tes mus plaub txhub kuv plaub ntiag. Nkaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb los puas txwv ces ntshe twb yuav tshom lus los hnub txheem tshom rov lawm yav lus puag thaum ub no ne. Zoo li cas hmo no tsuas tsaus ntuj ne, Hmoob pum thiab Hmoob yawm ces yuav mus ntes li ntho pum qab tub niam nqis ib nkawg cov rov los tua li nti ua ciav tus txhav to txhav lawm niam nqis plaub ntiag, txhav to txhav li tog niam nqis plaub txhub ho. Nkaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb puas txwv ces twb yuav tshom lus los hnub txheem tshom rov lawm yav nram ub no yuav zoo li cas peb nom lawv qaib nqaim ne, yuav rho lawv qaib nplaig os, qaib nplaig ces yuav nkhaus li nkoos xwm txiv nyum kub. Kaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb ob puas txwv ces tsheb twb tshom lus lug los ua lawm niam nqi ib khub tsoo li cas peb noj lawm qaib nqaim ces yuav saib lawm qaib nplaig os, zoo li qaib nplaig ces yuav nkhaus tes sib li vais, zoo li kaum nyab kuv nrog vauv nws ntawd nyiam keeb puas txwv ces ntshe twb yuav tshom lus lug los hnub txheem txhom rov thaum ntxov no yuav zoo li ntawd nyiam keeb ces tawm qhov no tuaj ho tawm puas txwv ces mus tawm qhov no los no yuav neb nkawd txiv tuaj me kooj txiv lwm me kooj. Ces neb rov qab kom nkawd cob kiag ces ua kiag xwb mas.